Zoo na, tam sim no peb rov qab los ntawm npawg Vaj lub lab na. Npawg Vaj lub lab dua, peb los noj qhov poob tso me ntsis ntawm no na. Seb leej twg ho. Ho muaj ntau tshaj li. Peb nce los mus noj qhov poob tso ntawm npawg Vaj lub lab dua na. Txog npawg Vaj lab no na. Npawg Vaj puas nyob os? Peb mam nrhav chaw zaum seb zaum lub twg. Peb mam rov qab tuaj txog ntawm npawg Vaj lab no dua na, tuaj tas li li na. Coj sawv daws tuaj noj qhov poob tso noj nab vam ntawm no na. Peb zaum lub ntawm no xwb lauj. Lub no nyaj tsis tshua kub. Nyob no peb mam saib mas xaj a has lug na. Poob tso tsib tais, nab vam hab. Fawm na, no peb ib tug ntxhais Hmoob. Koj qhob noom vam, qhob noom vam no no. Ib tais loj tsawv hab ua lub phaaj phaaj. Peb cov qhov poob tsu lug txug tag na, tam sim no ib leeg tais ntej, ib leeg tais ntej. Ntxim qab kawg li na. Ib tais luj no ces noj tsis tag li. Peb noj tag ces peb npaj rov qab na, ces los noj qhov poob tso, noj qaub taub ntoo, noj fawm ntawm npawg Vaj lab no tag ces yeej qab kawg li na. Ces peb yuav mus na. Leej twg ho tuaj los kuj ho pab tuaj txhawb nqa npawg Vaj lab no thiab. Ces peb yuav mus rau, rov qab mus ua si rau tom qhov tsua toj thiab na. Thaij ntsis no tso rau nej tau saib. Noj tag rau pua tsib npaj xwb. Rau pua tsib npaj ces muaj ib lub liam tsib. Rau pua tsib npaj. Ob plaub rau, ok. No, rau pua tsib npaj. Ces yog leej twg tuaj los pab tuaj txhawb nqa na, pab tuaj txhawb nqa npawg Vaj lab thiab. Peb sawv daws tej zaum kuj paub paub txog npawg Vaj lawm. Ces hnub no rov qab tuaj txog ntawm no ces muab thaij tso me ntsis no rau nej tau saib na. Ces coj sawv daws los saib li no na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no npawg Vaj lub lab mas ua li cas los kuj yog peb ib tug das las Hmoob thiab na. Tam sim no tseem nws ho tsis tshua xis neej los sawv daws kuj ho pab los txhawb nqa nws thiab. Lub qhab kuj tuaj liaj liaj li na. Coj sawv daws los noj tag ces tej peb rov qab mus si rau qhov no ces thaij me ntsis no tso rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej cov caum kuv los saib na. Kuv yeej yuav tso kuv cov video no ua ntu zus rau sawv daws tau saib tias kuv mus si qhov twg qhov twg, mus rau qhov twg qhov twg. Nej ho nrog caum thiab ho pab txhawb nqa kuv thiab na ib tsoom phooj ywg sawv daws tshua sawv daws. Ces ntawm no peb lub tsheb vas ces peb muab ntes rau puag nram no na. Txoj kev nce los no, coj nej sawv daws los saib li no na.